Hai semua, apa kabar? Sebelum kita mulakan hari ini dan sebelum kita mendengar firman Tuhan daripada Cikgu Rolinsia, mari kita menyanyikan lagu pujian. Lagu pertama kita ialah Dari Terbit Matahari. Dari terbit matahari sampai pada waktunya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada waktunya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada waktunya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada waktunya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada waktunya, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji dari terbit matahari sampai pada waktunya, biarlah nama Tuhan dipuji. Lagu seterusnya ialah Yesus Kekasih Jiwaku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, kerana kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari sampai terbenamnya, kuangkatkan lagu pujian, pujikan nama-Mu dengan gendang. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Yesus kekasih jiwaku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, kerana kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkatkan lagu pujian, pujikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Haleluya, Yesus kekasih jiwaku. Amin. Mari kita terus memuji Tuhan. Mari kita mengatakan, ku mau cinta Yesus. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya.
anak-anak, sekali lagi pada hari ini kita berjumpa di dalam talian. Dan saya berharap kamu semua berada di dalam keadaan ceria, gembira, yes. Dan seperti selalu, sebelum kita memulakan pelajaran kita pada hari ini, kita harus berdoa. Dan apa yang kita harus lakukan sebelum kita berdoa? Ya, kita harus kunci tangan, kita harus tutup mata dan tunduk kepala. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk hari yang indah ini. Tuhan, pimpin kami sepanjang pagi ini karena kami ingin mendengar firman-Mu. Tuhan, ini doa kami dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Anak-anak, sebelum kita pergi kepada pelajaran kita pada minggu ini, saya membawa kamu untuk mengimbas kembali tentang tajuk kita pada 2 minggu lepas. 2 minggu lepas, tajuk kita adalah Yakub menerima berkat. Dan di dalam tajuk kita pada 2 minggu lepas, kita juga melihat bagaimana Esau menjual hak kesulungannya kepada adiknya Yakub demi semangkuk bubur kacang merah. Dan kita juga melihat bagaimana Ishak memberkati Yakub setelah dia diperdaya oleh istrinya Ribka dan Yakub sendiri. Anak-anak, tajuk kita pada minggu ini ialah Yakub melarikan diri. Dan tema kita adalah Allah mendorongnya melalui mimpi. Anak-anak, kamu rasa mengapakah Yakub melarikan diri? Pada 2 minggu lepas kita ada menyebut bagaimana Ribka menolong Yakub untuk menyamar menjadi Esau untuk mendapat berkat dari Ishak, kan? Dan yang diberkati oleh Ishak adalah Yakub. Sebab itulah Esau menjadi sangat marah. Oke, mari kita masuk kepada pelajaran kita pada minggu ini. Apabila Esau mendengar bahawa dia telah kehilangan hak kesulungannya, dia menjadi sangat marah dan berkata, "Tak lama lagi ayahku akan mati dan setelah itu aku akan membunuh Yakub." Ketika Ribka mendengar hal itu, dia pun berkata kepada Yakub, "Tinggalkan rumah ini dan menjauhlah dari pandangan Esau sebelum terlambat. Jika dia lama tidak melihatmu, mungkin dia akan melupakan kemarahannya." Mendengar hal itu, Yakub pun meninggalkan rumah lalu memulakan perjalanannya menuju ke Haran. Pada suatu malam, dia berhenti untuk beristirahat. Dia mengambil beberapa ketul batu untuk dijadikan bantal, lalu baring dan tidur. Pada malam itu, Yakub mendapat mimpi yang sangat indah. Dia melihat ada tangga menuju ke syurga. Dan dia juga melihat ada para malaikat naik turun melalui tangga itu. Dan dia juga melihat Tuhan Allah berdiri di situ. Tuhan berkata kepada Yakub, "Tanah tempat kamu berada ini akan menjadi milikmu dan anak keturunanmu. Aku akan menjagamu dan membawamu kembali ke tanah ini." Pada keesokan harinya, Yakub pun bangun dan dia berkata, "Tuhan ada di tempat ini, tetapi aku tidak menyadarinya. Aku berfikir aku bersendirian. Tempat ini adalah rumah Allah dan ini adalah gerbang menuju ke syurga." Selepas itu, Yakub pun mengambil batu yang dia gunakan sebagai bantal tadi, lalu dia pun mendirikan sebuah tugu. Selepas itu, dia mencurahkan minyak ke atas tugu itu tadi sebagai korban syukur dia kepada Allah. Selepas itu, Yakub pun meneruskan perjalanannya dan akhirnya dia pun sampai dekat sebuah perigi di kota Haran. Dan ketika dia berada di perigi tersebut, dia bertemu dengan Rahel, yaitu sepupunya sendiri. Dan Yakub begitu gembira sehingga dia menangis kerana sukacita.
Anak-anak, sebenarnya kan sejak daripada saat pertama Yakub melihat Rahel, dia pun sudah jatuh cinta kepada Rahel. Dan Yakub mahu menjadikan Rahel sebagai istrinya. Wow, anak-anak, itu namanya cinta pandang pertama. Tetapi kamu masih lagi belum boleh bercinta. No cinta-cinta, marah mama. Okey, kamu boleh dapatkan cerita ini dengan lebih terperinci di Kejadian 27 ayat 30 hingga 46, Kejadian 28, Kejadian 29 ayat 1 hingga 14. Anak-anak, ayat renungan kita pada hari ini diambil daripada Mazmur 34 ayat 7. Mari kita sama-sama membacanya. Orang malang berseru dan Tuhan menjawab. Dia membebaskan mereka daripada segala kesusahan. Mazmur 34 ayat 7. Anak-anak, dan pada minggu ini kita ada 4 soalan untuk kamu jawab. Soalan pertama, mengapakah Yakub melarikan diri dari rumahnya? Soalan kedua, siapakah yang naik turun tangga dalam mimpi Yakub? Soalan ketiga, siapakah yang berdiri di puncak tangga? Dan soalan keempat, apakah yang Yakub gunakan sebagai bantal? Anak-anak, melalui cerita dan perkongsian kita pada hari ini, ada tak kata-kata ataupun firman Tuhan yang kamu rasakan yang menyentuh hati kamu? Bagi saya sendiri secara pribadi, ya ada. Kamu masih ingat tak ketika Yakub sedang tidur beralaskan batu? Ketika itu Yakub bermimpi kan, dan di dalam mimpi dia melihat tangga-tangga dan tangga-tangga menuju ke syurga serta para malaikat. Dan di dalam mimpi juga Tuhan berfirman kepada Yakub. Tuhan berfirman kepada Yakub, "Aku akan melindungi engkau dan menolongmu kemana sahaja engkau pergi." Tuhan juga berkata kepada Yakub bahawa melalui Yakub Tuhan akan memberkati semua bangsa di bumi. Kejadian 28 ayat 14 hingga 15. Anak-anak, firman Tuhan ini memberikan kekuatan kepada semua orang yang percaya bahawa Tuhan tidak akan pernah meninggalkan umat yang dikasihinya. Anak-anak, firman Tuhan itu juga mengingatkan kita bahawa Tuhan itu sentiasa ada bersama dengan kita. Tuhan sentiasa ada di saat kita sedih, di saat kita gembira, di saat kita sakit. Dia sentiasa ada dan tidak pernah meninggalkan kita. Dan walaupun kita tidak dapat melihat dia secara fizikal, tetapi mata rohani kita dapat merasakan kehadirannya di dalam kehidupan kita. Kita dapat melihat, kita dapat merasakan bahawa Tuhan itu bekerja di dalam kehidupan kita. Tuhan selalu ada menemani kita, melindungi kita, dan menjaga kita. Apa yang kita harus lakukan ialah kita harus sentiasa berdoa dan setia serta percaya. Tuhan ada bersama dengan kamu, Tuhan ada bersama dengan saya, dan Tuhan ada bersama dengan kita semua. Amin. Dan kita sudah sampai ke penghujung rancangan. Dan sebelum kita mengakhiri pertemuan kita pada hari ini, mari kita sama-sama tutup dengan doa. Mari kita sama-sama berdoa. Kamu ikut saya berdoa ya. Dan sebelum kita berdoa, seperti biasa, kita lipat tangan, kita tutup mata dan tunduk kepala. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk pelajaran kami pada hari ini. Tuhan, kami ingin menjadi anak yang baik, anak yang menyenangkan hati-Mu serta ibu bapa kami. Pimpin kami Tuhan di sepanjang kehidupan kami. Ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus. Amin.
Terima kasih anak-anak kerana meluangkan masa kamu dan kita akan berjumpa 2 minggu dari sekarang. Dan kamu jaga diri baik-baik ya. Terima kasih. Tuhan berkati. Bye-bye.